Ja tere tulemast sulle tänasele webinarile. Täna on meil inspiratsioon teemaks. Selle aasta lõpu lõpetame siis inspiratsiooniga, selle aia-aasta lõpetame inspiratsiooniga, et sa saaksid uut aastat alustada selgema pilguga, selgema sihiga, kuhu poole sa tahad siis järgmisel aastal oma aiaga liituda, aiaga siis minna, on ju. Ehk siis unistuste aed algab ideest ja täna sa saad siit kindlasti palju inspiratsiooni, palju võib-olla just ka seda, et sa leiad endale natuke kindlama suuna, kuhu poole sa oled oma aiaga liikumas, jah, ja, ja mida sa siis järgmisel aastal teha tahad enda aias. Sest et olgem ausad, me võime teha igasuguseid asju inspiratsioonist, täna meil puudus ei ole, aga me peaksime vaatama ja tegema otsuseid siis enda aia enda kasuks, et see aed siis toimiks meie heaks ja mitte meie vastu. Ja täna siis lähme selle teemaga ilusti siit edasi. Ja tere kõigile, kes on juba otse kohale jõudnud. Üle Eesti siin on osalejaid. Mul on väga-väga hea meel. Kuidas sa tänasest webinarist maksimaalselt kasu saad? On see, et kui sa lülitad võimalikult välja kõik segajad, räägid vestlusaknas kaasa, siin all on selline chati nupp, kuhu sa saad peale vajutada ja kuhu sa saad siis kirjutada chati. Paljud teist juba kasutavad ka seda siin aktiivselt. Ja ma soovitan sul üles kirjutada ka selle webinari jooksul küsimused, et sa saaksid siis pärast ka neid küsida ja ma vaatan küsimused kindlasti üle. Ja vaatame, kuidas me ajaliselt jõuame. Ma võtan küsimused ka siis sisse. Ja lõpus on ka kõigile otseosalejatele kingitus, nii et hakkame siis täna sellega pihta. Ma kõigepealt küsin, kui me siit edasi läheme, kes on varem sellisel webinaril siin osalenud, minu webinaridel osalenud, pane number 1 ja pane number 2, kui sa ei ole kunagi sellisel webinaril osalenud, kui sa esimest korda oled minu webinaril. Nii, 1, 2, väga hea. Nii, 2, 1. Väga palju juba tuttavaid nägusid, tuttavaid osalejaid ja mõned ka uued. Ma teen siis hästi kiirelt selle ka, et kes ma olen, miks ma siin seda täna teen. Ma olen tegelikult lapsest saati näpud mullas olnud ja kuna mu ema on olnud 35 aastat Räpina aianduskoolis aiakujunduse, floristika, maastikuehituse, kalmukujunduse õppejõud, siis tegelikult ma olen sellega väga varaselt juba kokku puutunud. Ja ma ise olen õppinud maastikuarhitektuuri nii Eestis Maaülikoolis kui ka siis Viini Maaülikoolis, kus ma lõpetasin magistriõpingud. Ja kuna see teema on mul väga südamelähedane ja väga pikalt olnud, siis kuna ma õppisin Austrias ja ühel hetkel sattusin siis hoopis Saksamaale enda praktikat tegema, esimesi nii-öelda aiatöid tegema klientidele, jah, võib nii öelda, siis 2017 detsembris ehk siis nüüd 7 või 8 aastat, mis see on, tagasi me tulime minu abikaasaga ja meie esimese pojaga tulime Eestisse tagasi ja mõtlesime, et nii, nüüd me hakkame Eestis seda asja ajama. Ja tänaseks on Palusalu aedadega väga paljud saanud ka juba igasuguseid tunnustusi ajakirjades olnud. Meie enda aed on olnud, aga see on nii-öelda enne seda juba, kui Palusalu aiad tulid. Ja miks me seda teeme? Sellepärast, et viia Eesti aiakultuur uuele tasemele, sellepärast, et ma olen täiesti veendunud, et Eesti aiapidaja on väga töökas. Ta võib tõesti väga palju ka lolli tööd teha. Võid kommentaari kirjutada, kui sa tead või oled teinud ise ka mingisugust lolli tööd aias, aga võib-olla pole saanud seda tulemust, mida sa oled tahtnud saada. Ma tean väga paljusid aiapidajaid, kes on näiteks tahtnud aias naadist lahti saada, ütlevad, et Maria, ma olen 20 aastat, ma olen 30 aastat, ma olen terve elu naadiga võitlust pidanud, aga ma ei ole sellest lahti saanud, sellest ei ole võimalik lahti saada. Siin ma pean kahjuks vastu vaidlema hakkama, sellepärast et ma tean täpselt, et ühe hooajaga, no maksimaalselt 2 hooajaga on võimalik naadist täiesti puhas plats teha, ehk siis ei ole võimalik, et see naad sinna lihtsalt niisama uuesti tagasi tuleb. Ja vot see teadmine ongi see, mida eestlane võib-olla väga
väga vajakski, et kuidas siis sellest naadist lahti saada, kuidas saada jätkusuutlikult ilusat aeda, kuidas seda kujunduse poolt üldse tegema hakata nii, et see aed muutuks rahulikuks, harmooniliseks, et see aed toimiks suhteliselt vähese vaevaga võrreldes sellega, mis ta nagu praegu on, et kui sul praegu on naat aias ja sa võitled selle naadiga, siis ma võin sulle julgustuseks öelda, et naat on üks lihtsamaid umbrohtusid, millest lahti saada, nii et kui sul on ainult naat, siis oled õnnega täiesti koos ja, ja saad luua imelisi asju, imelisi aedu, imelist aeda, imelisi kooslusi, ilma et seda naati oleks ja mõtle, kui nüüd naati ei oleks, kui palju lihtsam on sul seda aeda siis pidada. Ehk siis meie kogu selle Palusalu aia missioon on viia Eesti aiad uuele tasemele, Eesti aiakultuur uuele tasemele ja see, et sina täna siin webinaril oled, on juba üks samm edasi. Isegi kui sa täna siit lähed selle teadmisega enda aeda, siis ongi väike sammuke jälle edasi ka sinu poolt see panus antud. Nii. Ja kust see webinari idee siis sündis? Jah, eks neid ideid tuleb siit ja sealt, aga mis võib-olla kõige rohkem silma jääb, on see, et täna on meil internet väga palju ideid täis. Tehisintellekt tuli siin vahepeal juurde, kes ideid annab. Pinterest on selline hea koht, kust palju ideid saada, et ideede puudust täna meil ei ole. Isegi kui me kuhugi välismaale, kuhugi Inglise aeda ei reisiks, siis me saame päris palju ideid ka internetist. Aga see on ka väike ohukoht, kus me peame vaatama teadlikult, et milliseid ideid me saame reaalselt ellu viia, mida me nendest ideedest saame ära kasutada ja mida siis mitte, jah, või mida me sellest ideest saame endale käiku lasta. Seda inspiratsiooni tuleb uksest ja aknast ja mis võib-olla kõige olulisem koht ongi see, et meil ei ole inspiratsiooni puudus täna, meil on hoopis see, et meil on otsustamise puudus, meil on vaja teha otsuseid ja otsuseid ühe asja heaks, me ei saa 10 ideed korraga kokku keeta. Jah, siin võib ka vastu vaielda, teatud asju me saame 10 ideed ka kokku panna, aga seal on väiksed nüansid, mida peab siis jälgima. Ja tegelikult see ka, et paljud aiaomanikud ei teagi üldse, millest alustada, sest et kui ideid on nii palju, siis kust otsast ma hakkan pihta, kas ma võtan nüüd mingisugused Pinteresti pildid, Pinteresti taimekooslused, võtan, ma ei tea, mingid värvid panen kokku, võtan mingid struktuurid, mingid lahendused panen kokku, aga see tervikpilt läheb kaduma, ehk siis see terviklikkus on aia kujundamisel A ja O, millest me ei tohi üle ega ümber minna, nii-öelda lühendatud teed võtta, sest et muidu muutub see asi väga-väga kaootiliseks. Ja nüüd, kui ma jõulude ajal käisin Saksamaal oma äia ja ämma juures perega, siis ringi sõites ühes uus arendusrajoonis, kus kuskil 5-6 aastat tagasi alles ehitati need majad, võib-olla isegi natuke rohkem tagasi, 7 aastat äkki tagasi, ehitati need majad ja ma aknast tegin ühe siukse väikse pildi, aga mis ma sealt nagu tahtsin sinu jaoks kaasa võtta, on see, et seal on väga palju erinevaid taimi, seal on kliima natuke teine, seal on võimalik väga palju teistsuguseid taimi kasvatada. Siin on näiteks pamparohi, mida eestlased on hakanud ka väga-väga armastama, aga mis Eestis pole ideaalne aiakujundustaim. Seal on võimalusi rohkem, aga see tulemus ei ole parem. Ehk siis, kui eestlane ütleb, et oi, meil ei ole siin midagi teha, me ei saa midagi teha, siis tegelikult see on täiesti vale. Ka Saksamaal võivad inimesed öelda, oi, kõik on kuiv ja ma ei saa midagi teha, siis see on vale. Me ei saa nagu minna nende uhkete taimede peale ja siis loota, et meil tuleb hea tulemus. Ehk siis selles uusarendusrajoonis oli väga palju selliseid huvitavaid struktuure ehitatud, seal on, Saksamaal on hästi palju just aiad
terrassid, müürid, sillutised, kõik nagu hästi olulisel kohal ja taim on siis sealjuures. seal oli, selles uusarendusrajoonis oli taime ka päris palju, aga mis silma jäi, oli see, et väga palju oli üksikult, kuigi siin pildi peal on lavendlit, on ju isegi päris mitu, aga siin kõrreliste puhul on näha üks kõrreline, siis on veel see pambarohi siin üksik, on ju. et seda üksikut ja seda efektset üksikut oli väga-väga palju, mis tähendab seda, et see pilt muutub automaatselt killustatuks. see ei anna nagu head ühtset pilti. ja ka internetis nüüd tekib see oht, et ideid on palju, pilte on salvestatud kümneid ja need on võib-olla täiesti erinevatest stiilidest. kuigi väga hea on, kui sul tekib juba enda mingi selline maitse, enda stiil, mida sa tahad järgida, mida sa tahad enda aias saavutada ja siis need pildid omavahel nii-öelda kokku üheks kaustaks endale salvestad, et sealt siis võtta mingisugune idee või suund, millega sa hakkad edasi töötama. ja mis need erinevad pildid võivad siis enda aiaga luua, on see, et kui sul seda üldpilti ei ole, siis tulevadki üksikud ideed või siis tulevad väga palju ideid ühte aeda kokku, et see suund puudub. eile ma kuulasin ühte podcast'i veel hoopis teisel teemal ja seal see podcast'i läbiviija ütles väga hästi, et kui sul on maja, mis on täis igasugust jama, mingit vana mööblit, prussakaid, rotte, mis iganes asju, siis kuidas sa saad sinna tuua oma disainmööbli, et sa ei saa seda lahtigi pakkida, sest sul ei ole lihtsalt ruumi. aia puhul on samamoodi. kui meil on aeda istutatud igasuguseid taimi, istutatud laiali, hajusalt, et me kogu aeg vaatame, otsime, oh, näed, siin on hea koht, see on ideaalne koht sellele taimele, aga ühel hetkel on seal kaos. ja siis sa vaatad, et oh, ma peaks veel tooma midagi juurde, mis annaks mulle, ma ei tea, lisaõitsemist näiteks suve keskele või lisaõitsemist kevadesse, aga kuhu ma selle siis panen? ja tekib kaos. jah, ehk siis isegi kui sa nüüd tooksid selle hinnalise, ma ei tea, püsilille, mis on väga-väga uhke ja väga efektne kuskil fookustaimena, siis see ei päästa olukorda, vaid me peame hakkama seda aeda natuke nagu planeerima, ehk siis kokku kuidagi pakkima, et sellest saaks midagi head. see, et sul on mingid taimed olemas, see ei tähenda üldse, et see halb oleks. see on väga hea alusmaterjal, mida saab planeerimisel ära kasutada. aga tühja aeda või tühja lõuendit on oluliselt lihtsam kujundada kui sellist, kus on juba olemas. ja nüüd tekibki see koht, et kus keegi ütleb, et aga Maria, ma ei taha ju kõike nüüd hakata välja kaevama, ma ei taha kõike nüüd hakata ümber istutama. jah, seda aeda peab nüüd vaatama, mis asjad või mis taimed sealt tuleks nüüd ümber tõsta, mis taimed peaksid jääma oma kohale või mis jäävad oma kohale, sest me ei saa neid ümber tõsta. ja siin tuleb väga hästi appi paber ja pliiats, ehk siis selleks, et seda selgust luua, me ei pea aias hakkama labidaga seda selgust kohe esimesena looma, vaid me võtame paberi ja pliiatsi ja me kirjutame kõigepealt üles, et näed, mul on siin pambarohi, mul on siin vitshirs, mul on siin see noh, lampenputser on siis Austraalia hiidhirs, jah. siis sul on need lavendlid, jah, ja mingid puud ja põõsad. näiteks see suurem puu siin, see on juba ilus. võib-olla seda ei peagi kuhugi ümber tõstma, aga võib-olla ta on ka hoonele liiga lähedal, ehk siis mis sellega saab tulevikus. ehk siis tegema endal paberil kõigepealt need märkmed, et mis jääb oma kohale, mida ma saan ümber tõsta ja püsikute puhul on see lihtne, püsikute puhul sa saad peaaegu kõiki püsikuid saab väga edukalt ümber tõsta. aga seda me teeme siis alustuseks, et me ei lähe kohe labidaga neid ümber tõstma, sest et see ei anna väga palju paremat tulemust. eelmisel nädalal oli ka üks huvitav asi, ma tegin ühe postituse, mis sul sel aastal on nii-öelda
korda läinud ja keegi kirjutas väga toredasti, et sel aastal ta julges võtta ette aiaplaani ja mitte nii-öelda suure perfektse aiaplaani kujundamise, vaid selle, et ta võttis Maa-ameti juba lahti ja hakkas seal mingeid asju juba läbi mõtlema ja paberile panema. ja nii uskumatu, kui see ka ei tundu, siis juba see väike samm annab nii palju selgust, annab juba nii-öelda teistsuguseid ideid ja aitab mõelda teisest suunast. nii et kes tunneb ennast siin ära, et ideid on palju ja sa ei tea, kust alustada, pane mulle number 3 ja kui sa ütled, et sul on täpselt teada, kust sa alustad, mis on järgmine samm, pane mulle number 4. väga hea, aitäh. nii, 3, 4, väga hea. Mis on see oluline mõttepööre siis, et mis siin mõtteid nagu muuta võiks natukene, on see, et see kaunis aed ei alga nüüd nendest juhuslikest otsustest või juhuslikest Pinteresti ideedest, vaid see algabki konkreetsest ideest. ehk siis sa saad selle inspiratsiooni, sa saad sealt selle suuna kätte ja kui sa kogudki neid erinevaid kaustu Pinterestist kokku, siis vaata, et need ideed, mida sa tahad ära kasutada, need läheksid ka selle ühe suunaga kokku, et nad läheksid ühe stiiliga kokku. kui sul on mitmed erinevad kaustad, et sul ongi näiteks selline noh, kõrgpeinardega köögivilja aiaosa ja sul on mingi inglise stiilis aed näiteks, mida sa tahaksid, või selline Piet Odolfi stiilis hästi lopsakas kõrrelistega aed, siis neid saab ka siduda omavahel. aga seal peab siis teadlikult neid siduma, mitte juhuslikult. ja see suund, kui see suund on paigas, kuhu sa hakkad liikuma, siis see annabki rahulikumad ja teadlikumad valikud. siis see nagu panebki stopi nendele otsustele, mis võib-olla muidu tuleksid, et oh, ma võtaks seda, teist ja kolmandat, aga kui sul on teada, nii, ma tahangi seda nüüd inglise stiilis ajada, siis ma võtangi ainult selle suuna ja ma ei hakka sinna toppima mingit, ma ei tea, aiapäkapikke, mis sinna näiteks üldse juurde ei sobi. ehk siis ta elimineerib automaatselt ära need asjad, mis muidu tuleksid sulle, jookseksid nii-öelda sisse. ja teadlikud valikud tähendavad ka siis toimivat aeda, et see teadlik valik on ka see, et sa valid teadlikult, et milline aed sulle meeldib ühest küljest, teisest küljest see, et kui palju see aed, kui palju see aiastiil, kui palju need taimed, kui palju see kooslus üldse sinult aega nõuab või hooldust tahab saada, tähelepanu tahab saada. jah, ehk siis see inspiratsioon on kindlasti väärtus, seda on vaja. see ei pea tulema nii-öelda, see võib tulla nii-öelda lambist ka, aga sul on mingisugust sisendit, et su mõte hakkaks liikuma, sest et see avardab silmaringi, kahtlemata annab julgust ka unistada, et on mingid asjad võimalikud, mille peale sa ise ei tuleks, aitab võimalusi näha. ja see küsimus võib-olla ei olegi selles, et kas kasutada inspiratsiooni, vaid kuidas seda teha. ja sellest me täna siis natukene räägimegi lähemalt, kuidas seda siis teha nii, et see sinu aiale ka kasu tooks. ma panin siia mõned pildid, kus sa võid mõelda, et nii, et võib-olla tahaks ka endale näiteks maakeldrit, aga ei tea, kuidas seda oma aiakujunduse ära siduda või kuidas see nagu hea välja näeks, et ta ei jääks mingisugune betoonkobakas sulle keset aeda või lihtsalt mingisugune kõrgendik. selle keldri puhul oli ka niisugune naljakas lugu, et kui me seda planeerisime ja perenaisega mööda tema krunti ringi käisime, siis vaatasime, tal seda peamaja ka veel ei olnud ehitatud, aga me teadsime, kuhu see tuleb. ja siis me mõtlesime, et okei, et see kelder ei tohi jääda otse vaatesse, see ei tohi nii-öelda järvevaadet ära piirata, see ei tohi kuidagi inetult jääda. aga mis siis välja tuli siis, kui see kõik valmis sai, see kelder, siis praegu tundub igatahes, et see kelder on hoopis selline pilgupüüdja, mida kõik uudistavad ja nii-öelda imestavad, et kui uhke see võib olla.
või kuidas see võib välja näha. ehk siis see kivimüür, kuiv müür, mis selle eesmärk üldse oli, et ongi see funktsionaalne pool ja ka see visuaalne pool. et funktsionaalse poole pealt, et see muldkeha ei läheks nagu liiga suureks ja see taimestus ka, et taimestus hoiaks seda mulda kinni, et see muld siit maha ei läheks, et ei oleks vaja siit pealt niita, sest et muru puhul on ka jälle see hoolduse küsimus, et kas ma tahan siia üles heinamaad või ma tahan midagi, mis saaks ise suures jaos hakkama. jah, ja mida siit saab siis ära võtta endale, see ei ole ilmtingimata see, et sa pead üks-ühele hakkama neid taimi kopeerima, loomulikult võib ka vaadata taimi, mis siin on kasutatud, mis on sügavama juurekavaga, mis on pindmise juurekavaga ja kuidas see kõik seda mulda siis koos hoiab. aga me saame ka vaadata seda, et kuidas siis seda kõrgust nii-öelda üle võtta, et see kõrguste üleminek oleks okei, et see hooldus siin peal oleks okei ja kuidas see visuaalselt siis võiks nagu välja näha. või siis selle aia puhul, kuidas näiteks kontrasti luua, kuidas natuke seda sissepääsu piirata, võib-olla varjata natukene tänava poolt, et kuidas see nagu välja näeb ja kuidas kõrrelised, mingid teatud kõrrelised mingil hetkel välja paistavad. siin on näiteks see lühikarvane kastik. see pilt peaks olema, noh, septembri pilt tundub olevat, et kuidas siis mingid kõrrelised välja näevad teatud ajahetkel. või siis kogudki kõik inspiratsiooni kokku, ka selle füüsilisel kujul inspiratsiooni. võtadki igasugused artiklid, teed omale kausta, kus on siis, noh, raamatust sa ei lõika välja, aga ajakirjadest võid välja lõigata või ajakirjad kokku koguda ja hakata seda inspiratsiooni natukene sorteerima teemade kaupa, mis siis sinu aiaga nii-öelda kokku sobib, mis sinu huvidega kokku sobib, et kui sa tahad köögivilja kasvatada, siis loomulikult tuleb sinna inspiratsiooni kausta lisada ka neid variante, kuidas seda köögivilja siis kasvatada, kuidas seda kujundusse võtta, kas ma tahan seda nii-öelda ilupeenardega siduda või ma tahan täiesti eraldi köögivilja ala, tarbeaia ala, kus ongi siis kartul, porgand, kaalikas ja kapsas ja hernes ja kõik need koos. ja taimede poole pealt samuti võib ju vaadata, et okei, kas need taimed võiksid siis minu aeda ka sobida, aga enne kui see, noh, see taimede kaust võiks olla veel eraldi, et kogudagi neid taimi ühtekokku, mis sulle meeldivad, mis sind kõnetavad. ehk siis see kujunduse pool ja see taimede pool on natukene erineva sügavusega. ehk siis see kujunduse pool on enne alati, see muster on enne, millist mustrit sa tahad saada ja alles siis tuleb see, mis siia sisse tuleb. jah, tihtipeale ma märkan ka koolitustel, et kui inimesed hakkavad enda aedu kujundama, siis nad kohe number ühena lähevad nendesse taimedesse. ehk siis küsivad, et Maria, mis mul kasvaks seal? vahet ei ole, seal kasvab väga palju asju, aga pane enne paika, kuidas see asi hakkab välja nägema, ehk siis kuidas need alad, millise suurusega need alad on, millise kujuga need alad on, kas nad on sirge joonega või nad on kuidagi kaarjoonega, lookleva joonega, milline joon sobib üldse sinu aeda. ja siis, mis me sinna sisse paneme, vahet ei ole, sinna leiame väga palju taimi väga-väga palju taimi, et see taimede valik, taimede otsimine, leidmine, see on kõige viimane. see on nagu, ma ei tea, kardinate lisamine koju või voodipesu valik. see peab kõik omavahel sobima, jah, aga enne sa pead selle maja seinad nii-öelda paika panema, maja seinad ehitama, enne kui sa üldse kardinate juurde saad hakata minema. või kui sul on mingid keerulised kohad, sul on keerulised kasvutingimused, sul on suured kivid. ja tihtipeale on need kohad ka, kus on keeruline hooldada, sul on vaja trimmerdada või sul on vaja seal, ma ei tea, muruniidukiga nikerdada vahel, siis need kohad tasuks enda jaoks välja mõelda, et
kui need on nagu halvasti hooldatavad, kas ma saan teha neid kuidagi lihtsamini hooldatavaks, kas ma saan kasutada seda ala enda aia tugevusena, jah. Siin on üks aed Lahemaalt, Lahemaa rahvuspargist, kus ongi nii-öelda ära kasutatud seda looduse tugevust, seda, mida jääaeg on noh, seal piirkonnas väga palju mõjutanud, väga palju teinud, ehk siis ära on kasutatud need suured kivid istutusala sees ja see istutusala tulebki nii-öelda nendega kokku, nendega seotult, jah. ja need ideed, mis siis sa oled kokku kogunud, need võivad väga kiirelt muutuda ka segaduseks, kui sa tahad nii-öelda kõiki hakata ellu viima, kui sa tahad, üks idee kui parem on ju, tahad hakata neid omavahel kombineerima, segama, aga kui seda suunda ei ole, kui sa ei tea, kuhu suunas sa liikuma hakkad, siis see kõik korraga ilus võibki sellise kaose väga kiiresti moodustada või teha. no seda võib ähm, nii-öelda võrrelda ka kuskil poes käimisega, kuskil shoppamas käimisega. no ma ei tea, näiteks lähed IKEA-sse või lähed kuhugi, ma ei tea, Jyski ja seal on igasuguseid sisustuselemente ja mõtled, et oh, et näed, seal on ilusad, ma ei tea, pildiraamid, et paneks sinna mingisugused pildid sisse ja võtaks siit, ma ei tea, vannitoa uued vaibad ja võtaks mingisugused kardinad ja kõik on ilusad, jah, ma ei vaidle sellele üldse vastu. aga kuidas me need omavahel kokku paneme, kuidas me nad omavahel kokku sobima paneme? kui meil on see suund teada, siis me valimegi teadlikult, jah, näed, see rohelise lehega muster, see sobikski minu koju ka, aga vot see teine ei sobi, kuigi ta on väga ilus ja ta mulle praegusel hetkel väga meeldiks. ja siis võivadki need stiilid seguneda ka aias. noh, aias näiteks tahad seda killustikuga peenart ja samas tahad ka uhket õitsvat rodopeenart. kuidas sa need omavahel kokku paned? sa ei tohi neid kõrvuti panna, sa ei tohi neid nii-öelda kohe nagu noh, jah, üksteise kõrvale panna, aga nad võivad sul olla erinevates aia osades, kui sul on ka need kasvutingimused, mis seda toetavad. siis hakkab see aed kokku haakuma, muul juhul on lihtsalt üksikud ideed, mis on kuskilt juhuslikult sinu aeda tulnud. ja üks asi, mis veel võib väga hästi juhtuda, on see, et ma näen ühte head ideed kuskil Pinterestis ja siis mõtlen, et oh, näed, selle idee võiks sel aastal ellu viia. aga üldplaan puudub ja siis sa teed seda ideed ja mõtled, et oh, et noh, näiteks mingisugune pergola näeb väga hea välja, aga näiteks sul ei ole selliseid puidutöötlusoskusi nii häid, sa teed kuidagi noh, niimoodi poole vinnaga selle ja siis jääbki see poolikuks, sest et sa ei jää nagu võib-olla sellega ideaalselt rahule või siis võtad sinna otsa veel ühe idee, mis sealt edasi arendus on, aga see tervik ei hakka nagu toimima ja aed ei hakka kokku haakuma, see mõte jääb poolikuks ja siis tuleb kuskilt teisest kohast mingi teine idee ja siis hakkad neid omavahel panema kokku, aga tegelikult nad kokku ei sobi. Mhm. nii, Maria kirjutab, et mul on tagaaed juba tehtud, aga õueala pooleli tahaks veidi looduslikku kooslust sinna jätta. mul aknaalune looduslik kööb neid täis, tahaks seda paari ruutmeetrit alles jätta, pean mõtlema, kuidas sobib ja kas saab siduda kuidagi. absoluutselt, et me saamegi vaadata, et kuhu me saame midagi jätta, mis on juba väärtuslik, mis on su aias olemas. me ei pea kõigest nii-öelda loobuma ja me ei pea kõike nulliks tegema, et seda kindlasti mitte, et me saame siduda. Lähme siis mõne idee juurde ka, et kui sul on erinevad ideed kokku kogutud, noh, siin on näiteks selline mitte killustiku, aga ütleme sõelmetega istumisala, ümbritsetud istutusalaga, siis võib-olla selliste ideede puhul tasub mõelda seda, et kui palju see tegelikult hoolt vajab. et see killustik, sõelmed, see võib tunduda, et noh, seal nagunii midagi ei kasva. aga tegelikkus on see, et
sõelmealadel tuleb ühe hooajaga päris suur umbrohi peale, üheaastane umbrohi peale, kui sa seda ei liiguta. ehk siis see ei ole absoluutselt hooldusvaba ala, vaid sellega peab ka samamoodi tegelema. Siis näiteks ideed, mida me saame võtta värvuste, kontrastide puhul. Väga hea idee on ju, sobib looduslikumasse kohta, aeda väga-väga hästi. Kas ta Tallinna kesklinna sobib, võib-olla kuidagi kuhugi sobib ja mis mastaabis ta sobib. Aga mida me näiteks saame väga hästi võtta, kui me vaatame seda siit kaskede ja no ma ei tea, mis see võib olla, mingisugune mustikas näiteks või see võib olla ka täitsa niisugune looduslik kasvukoht, kivid on ju, et kuidas me saame kive, kuidas me saame seda pilti enda aeda üle kanda. jah, mis on taust, kus on need fookused, kus tekivad need efektid, mida me siis näha tahame. Või näiteks siin parempoolsel pildil mingid läbikäigud aeda, läbikäigud istumisalale, kuidas need on lahendatud, et neid lahendusi on väga-väga palju, sellepärast on Pinterestis hea nagu sorteerida, aga kui me need kõik kolm kokku paneks, kas me saame neid kõike kolme üheskoos kasutada, kuigi väga meeldib see lahendus ja see ka. jah, läbimõeldud nii-öelda plaani puhul me võib-olla saame ka kõike kolme kasutada, aga kui me nii-öelda ei mõtle, kuhu meil need vaated tulevad või kuidas see kokku hakkab kõlama, siis võib väga ruttu see aed muutuda ka kaootiliseks. Siis on see, et noh, Pinterestis on ka väga palju juba tehisintellekti loodud ideid, mis ei ole ka paha, aga me peame vaatama, et mida me sealt siis saame enda jaoks ära kasutada ja kas see sobib meie aiaga kokku. kui sul on modernne hoone, siis lihtsad vormid, lihtsad lahendused, jah, sobivad väga hästi, samas sobivad ka sellised segaistutused, ka need on täna väga-väga modernsed ja väga nagu hästi sobivad sinna modernse hoone juurde. aga seal peab olema ka mingi teatud lihtsus, mis seda hoonestust siis toetab. või kas me saame kokku panna sellist maalähedast roigasaeda koos sellise modernsega. jah, seda natuke peab vaatama. ja kuna see Pinterest on väga lõputu ideede allikas, ma näitan sulle ka kohe, kuidas see siis välja näeb, kui sa ei ole seal veel kunagi varem käinud. sa võidki mulle siia chati kirjutada number 5, kui Pinterest on sulle väga tuttav juba, ja number 6, kui sa seal varem ei ole käinud, kui see on nii-öelda täiesti uus asi sinu jaoks. siis ma saan natukene aimu ka, kes te siin täna koos olete. ehk siis sa saad sealt aiastiilide ideid, sa saad värvilahenduste ideid, taimede koosluste ideid, meeleolu ideid, tunnetuslikke ideid, ehk siis ideid saad väga palju koguda ja kogeda. nii, ja ma vaatan, et 5 ja 6 on siin parasjagu. ja ehk siis kuidas otsida, mitte lihtsalt scroll ida, mitte pilte lihtsalt vaadata, vaid kuidas märgata neid mustreid ja kuidas nendest üksikutest taimedest nagu üle saada, et mitte ainult siis neid taimi vaadata, jah. see taimede vaatamine tuleb ka, aga kõigepealt, kuidas me saame selle idee ja stiili kätte, ilma et sa laskuksid sellesse detaili, ehk ilma et sa hakkaksid seda taime kohe taga ajama. ehk siis üks suurim viga, mis võib-olla Pinteresti juures tehakse, on see, et hakataksegi, kui sa lähed esilehele, siis sa hakkadki lõputult neid pilte vaatama. kui sa oled siin varem juba midagi otsinud, siis ta viskab sulle ette neid teemasid, mida sa oled otsinud. mul ei viska praegu midagi, sest et ma ei tea, internet ei taha äkki koostööd teha või? mis? nii, vaatame, kas ta viskab mulle ette. ehk siis
kui sa tahad otsida nagu disainer, siis ma soovitan sul hakata pihta küsimusega. Et küsimusega sulle endale, et millist tunnet sa näiteks tahad enda aeda saada või kas see aed peaks olema rahulik, kas see peaks olema lopsakas, kas see peaks olema struktureeritud, kas see peaks olema kuidagi looduslik, kas sa otsid aia nii-öelda päikeseala lahendusi, kas sa otsid varjuala lahendusi, et mida sa sealt otsid. ja noh, kui sa otsid näiteks selliseid üldiseid sõnu, noh, üks asi, mida peab veel teadma, et siin Pinterestis sa saad otsida ükskõik mis keeltes, aga eesti keeles sa siit otsid seda otsingut sõnaga garden ka. tuli siia tükki viga. Aga pigem on, no siit, kui sul üldse ideed ei ole, et mida sa tahad üldse otsida, siis sa võid siin Gardeni ka läbi scroll ida ja vaadata, et ohoo, näed, mul oleks mingit, ma ei tea, sellist varjuaia lahendust vaja või sellist poolvarjulise koha lahendust vaja. klikid siia peale ja ta hakkab sulle järjest andma sarnaseid ideid või mis on sellega seotud ja siit sa saad nii-öelda edasi klikkida. aga parem on panna võib-olla otsingusse seda, et kui sa tahad looduslikku istutust või looduslähedast lahendust ja ideed, siis panedki siia naturalistic planting näiteks või garden või midagi sellist. ja sa saad kohe palju täpsemad tulemused ka siit. et sellised sõnad nagu disain või structure või planting või border, need aitavad sul palju täpsemalt nagu terviklahenduste juurde sind suunata. ja siit saad hakata siis vaatama, ahah, näed, see ongi see looduslähedane, mida ma olen tahtnud ja siit sa saad hakata neid siis enda jaoks salvestama, enda jaoks tegema selliseid kollaaže. näed. ja ta hakkab sulle pakkuma ka siin igasuguseid sõnu siin üleval, et sa võid siia siis peale vajutada ja vaadata, mis siit edasi tulevad. näiteks kui sulle meeldivad kõrrelised, siis panedki naturalistic planting with grasses, et ta hakkab sulle neid lisatermineid juurde pakkuma. ja kõrrelised meeldivad, siis vaatad siit, mis siis kõrrelistest on. ja mõned lahendused siin on siis väga head, mis võiksidki nagu struktuuri ja ülesehituse poolest väga hästi sobida. teised on nii-öelda küsitavad. kui sa neid pilte hakkad nüüd vaatama, siis millele tähelepanu pöörata, et siin ei tasu vaadata, et seda, et oha, kas see taim nüüd meeldib mulle, et mul on siin üks pilt, noh, ilmselt see on tehisintellekti pilt. kas see taim mulle meeldib, kas see üldse Eestis kasvab? noh, see on teisejärguline, see ei ole praegu üldse oluline, vaid me peame vaatama, et selle pildi puhul, et kui sulle see pilt iseenesest meeldib, siis vaata seda, et kas sellel pildil on olemas nüüd struktuur, kas on olemas selge taust, kas on olemas esiplaan. jah, siin on näiteks taustaks on mingisugune hoone ja siin on siis ees on istutus, mingi suurem põõsas ja püsikud siis põõsa all. kui me siit edasi vaatame näiteks, et siin on taust, mingid suured puud on taustaks, siin on mingi fookuspuu lausa, see toompihlakas on ju, ja siis on mingisugused kõrrelised siin ümberringi, nagu hästi niisugune kõrreliste rohke looduslähedane. siis küsi seda, et või vaata seda, et kas on näha mingisuguseid korduvaid kõrguseid. kui me vaatame tausta, siis taustal on mingisugune kõrgus, siis on nendel kõrrelistel mingisugune kõrgus. et ei ole niimoodi, et kõik on järjest erinevate nagu kõrgustega. no kui me vaatame näiteks seda ka, siin on mingisugune fookuspuu, seal taga on taust on ju mingisugune tume hekk on näiteks ja mingisugused kõrgused korduvad. ja vaata ka seda, et kas on midagi, mis hoiab seda pilti koos. kas selleks on mingisugused
kõrrelised, kas selleks on mingisugused põõsad, kas selleks on mingisugused massid, püsikud. kui me vaatame näiteks seda pilti, siis mis hoiab seda pilti koos? kas sa näed siit ära, mis hoiavad seda pilti koos? siin on need kõrrelised, on siin esireas, siis siin tagapool on kõrgemad kõrrelised, siis on need toompihlakad iseenesest, mis hoiavad seda pilti koos. et ei ole sellist üksikuid, vaata siin on ka väga hästi, mis hoiab seda pilti koos. siin on need elupuu kerad näiteks, mis hoiavad seda pilti väga tugevalt koos, pluss siis ka need veesilmad, mis siin korduvad. siis järgmisena vaata neid taimede rolle. võtame näiteks selle pildi. võib-olla ära vaata esialgu seda, et mis taim see on, et kas see nüüd Eestis kasvab, vaid vaata seda, et mis roll sellel taimel on, millised on need põhitaimed, mis seda kogu pilti koos hoiavad. siin on mingisugused kõrgemad põõsad, suured põõsad. no ilmselt mingisugused kirsipuud näiteks. millised taimed annavad, need põhitaimed, mis annavad siis massi, mis annavad seda rahu? ja mis on aktsendid, millised taimed on need aktsendid? no kui me vaatame näiteks seda pilti, siis siin hetkel on tõeline aktsent see kontpuu. jah, see kontpuu talvine aktsent. ja millised on täitetaimed? no näiteks siin on mingisugune madalam, mingi kõrreline, siis see täidab siin kõike seda. jah. kui me lähme mõne teise pildi peale, no siin on hästi näha ka, et mingisugused aktsendid ja mingisugune täide siin vahel näiteks. hästi palju talviseid pilte veel. ehk siis proovi leida nagu nendest piltidest sisu enda aia jaoks. ja sama loogikat sa saad tegelikult kasutada ka enda aias, et sa vaatad, analüüsid enda pilti, enda aia pilti, mis sul on olemas, mis on puudu ja kui on vaja, siis saad ka vahetada neid taimi, et kui ongi näiteks aktsenttaim on mul valitud, et see on selle koha peal ja mul on vaja seda vahetada, sest mulle ta enam ei meeldi, ma tahan midagi muud, siis sa saadki vahetada, kui see koht on nii-öelda paigas. siis kolmas asi, mida vaadata ja mida sa saad Pinterestist nagu ära kasutada, siis on see, et millised on need värvi ja tekstuuri suhted, millised värvid on omavahel kokku pandud, kuidas see värvigamma on, kas värve on palju või värve on vähe, kuidas see värv seob seda kogu pilti. siin on näiteks üks hästi harmooniline lahendus, kus on noh, mingi 3-4 värvi. talvisel ajal siis on niisugune rahulik roheline siin all ja siis on need kontrastsed kontpuud ja seal taga on veel midagi tumedat. et ei saagi aru, mis see võiks olla. ja siin ees veel niisugune hele Hiina siitpööris, kõrreliste pealsed. kas sa tahad pigem sellist toonislahendust või sa tahad mingisugust kontrastset lahendust või see focus time on kontrastne? no siin on näha see taim ka, see on äkki mõni rodo näiteks või? võib täitsa olla. et kuidas need kontrastid siin tekivad, et saada nagu nendest seda sisulist poolt just enda aialahenduse jaoks. ja kuidas need kontrastid siis tekivad, kas on peen ja jäme või siis on sarnased nii-öelda struktuurid omavahel kõrvuti, et kuidas need siis omavahel mõjuvad? et talvisel ajal on just seda kontrasti hea jälgida, hea vaadata, et selliseid talviseid pilte ka siit uurida, et kuidas need kontrastid siis tekivad. näiteks siin on mingisugused tumedad, noh, ma ei tea, Sullivanti päevakübar näiteks ära õitsenud ja taga siis kontpuud, ees mingisugused kõrrelised, veel natuke rohelised, et kuidas see kontrast siin siis tekib.
ehk siis, kui sa leiad pildi, mis tundub rahulik, siis vaata, et mis annab selle rahu või miks see pilt on rahulik. et analüüsi natuke seda pilti. kas seal on näiteks võib-olla vähe värve, kas seal on võib-olla palju kordust või kui sa sellist aia üldpilti vaatad, suuremaid vaateid, mitte üksikuid taimi, et mis selle ühtsuse siis siin loob? kuidas siis märgata võib-olla mustreid veel sellest Pinteresti ideest ja mitte nii väga neid üksikuid taimi? et võib-olla see fookus, et oo, see on nüüd ilus taim, ma panen nüüd selle ka, see pole päris nagu hea lahendus, vaid tasuks vaadata, et mis siin siis nüüd kordub. et iga pildi puhul, just nende piltide puhul, kus sa vaatad, et oh, see võiks olla midagi, mis minu aeda sobib, vaata, mis siin siis nüüd kordub, et siin on mingisugused kõrrelised, noh, lühikarvane kastik näiteks, mis siin kordub terve aia lõikes. ta seob ära selle aiaruumi, noh, siit tuleb jälle vaata hekk vastu, sealt algab teine aiaruum, aga siit ta seob selle ära. siis on need mitmetüvelised kased, seovad selle aiaruumi ilusti ära. ja siis mitu korda seda kordust on siin pildil näiteks näha. siis ka see, et mis on gruppides, mis on üksikult, millised taimed on gruppides kokku pandud või õitsevad taimed ka, et kuidas õitsvad taimed on kokku pandud, kas on üksikult või on gruppides. kui me vaatame siit mõnda õitsvat, vaatame mõnda õitsvat lahendust, siin on natuke liiga lähedalt detailne, et ei teki nagu sellist üldpilti. aga kui me vaatame sellist nagu kaugemalt vaadet, siis kuidas need õitsvad taimed on paigutatud? noh, näiteks see pilt. siin on näiteks sees on harilik tõnnike, kahk ja siilkübar ja siin on Perovski ja siin on veel mingisugune tuttmünt või midagi sihukest. et kuidas need on paigutatud, et kas on üksikult või nad moodustavad koosluse. et see koosluse võlu on väga palju selles, kuidas see üldpilt välja näeb, ühtne tervik, aga ka selles, et see hooldus on palju lihtsam, sest sul ei ole vaba mullapinda, kuhu see üheaastane umbrohi, kuhu see püsiumbrohi ennast nii väga külvata saaks. ja teegi nagu selline teadlik mustrianalüüs, et mitu protsenti sellest kujundusest, mis sulle siin nüüd silma jäi, mitu protsenti on sellest näiteks roheline mass või kui suur osa või kuidas see roheline mass on paigutatud, millised on struktuursed taimed või kui suur osa on sellest struktuurset taime ja kui suur osa on aktsente. ja me saame seda vaadata nagu mitmel tasandil, me saame vaadata ainult näiteks selle püsilillepeenra tasandil ja, ja püsikute sellise väiksema osa tasandil, aga me võime vaadata ka nagu suuremal tasandil, kus me võtamegi nagu terve aia pildi. no näiteks seesama, mis me siin enne vaatasime, kui me vaatame seda tervet aiaruumi, siis kus on need rahulik roheline mass, kus on struktuursed taimed, mis annavad ka kõrgust, kes annavad, ma ei tea, rohelust talvisel ajal või seda tüvede värvi talvisel ajal ja kus on aktsendid. ja kuidas sa saad siis enda aias seda nii-öelda kopeerida, mitte ilmtingimata, et nii, nüüd ma tahan täpselt seda kaske saada. jah, sa võid selle kase ka võtta kasutuse, kui see sinu aiaga nii-öelda kokku läheb. aga kui ei lähe, siis me võime ka, ma ei tea, mingisugust teist puud kasutada. nii, ja kui me nüüd salvestama hakkame neid ideid, siis salvestuse puhul ka tasuks teha endale, siin Pinterestis saab teha igasuguseid taustu ja kui sa salvestama hakkad, nii nüüd ta pani mulle mingi inspiratsioonikausta, siis sa saad teha endale siin igasuguseid
nii-öelda tahvleid või kaustu ja panegi nagu konkreetselt sellele kaustale pealkiri, kas see on näiteks varjuaia, ma ei tea, lahendus, kõrreliste aed, toonis lahendus, kui sa tahad, ma ei tea, roosades, sinistes toonides mingit lahendust. Et salvestadki teemade kaupa ära, siis sul on pärast nagu palju parem ülevaade, et seda praktiliselt kasutada. nii, ehk siis see oli nagu selline väike sissevaade Pinteresti, kuidas seda nagu teadlikumalt ära kasutada, et sul sellest oleks ka päriselt abi. ehk siis mida Pinterestis võib-olla päriselt enda jaoks kaasa võtta, ei ole see, et kuidas kopeerida seda üks-ühele, vaid kuidas seda tõlgendada enda aia jaoks, kuidas sa saad sealt vormid kätte, rütmi kätte, värvikooslused, taimede sellise üldise iseloomu, sest et taimi on väga-väga palju ja võib-olla see taim, mis seal pildi peal on, see ei toimigi üldse Eesti tingimustes näiteks. et see on igal juhul siis nagu võetav. ja oluline ongi siis see, et kui see suund on selge, siis sa saad ka rahu enda aeda sisse, sa saad selle otsustamise palju lihtsamaks. sul ei ole nii-öelda enam vaja hüpelda erinevate ideede vahel, vaid sul ongi otsustatud ära, nii ma lähen selle suunaga edasi, et saada rahulikku harmoonilist aeda. ja need ideed hakkavad ka siis omavahel sobima ja aed muutub tervikuks. ja tervik on see, mis seda harmooniat loob, mis harmooniat toob ja aia siis nii-öelda kaunina ka hoiab. ja siis on ükstapuha, kui sul seal, ma ei tea, 5 taime välja läheb, siis see ei muuda mitte midagi. aed näeb ikka hea välja, kui sul on see suur osa nii-öelda õigesti läbi mõeldud. ehk siis aed ei ole üksikud peenrad, vaid aed võikski põhineda nii-öelda konkreetsel sellel suunal, konkreetsel lool, et sul ongi korduvad mustrid, sul on korduvad mingisugused taimed, struktuuritaimed, see rahu, teatud rahu, mida sa oled nagu teadlikult sinna aeda toonud ja ka isikupära, et mis on siis sinu aiale see isikupärane element. no näiteks, kas sulle meeldivad kõrrelised, siis sul ongi see aed natuke rohkem kõrreliste rohkem või sulle meeldivad, ma ei tea, kivid ja sa oled kokku toonud mingeid suuri uhkeid kive või sa eksponeeridki mingisuguseid kive. näiteks Kirsti Vaga aias Saaremaal, tema esivanemad on just see kivide pool, noh, Saaremaal on kive küll ja veel, aga sinna aeda on toodud ka selliseid suuremaid, võimsamaid kive, mis võtavad skulptuuride mõõtmeid ja seal on selline huvitav kivi, kus justkui nagu üks naine või mees kallistab naist, on ju, et ehk siis niisugune paar on nagu kiviskulptuurina täiesti loodusest leitud, et selline huvitav kivi, et kui sulle see kivi on oluline ja ta meeldib sulle, siis miks mitte seda ka aias kasutada ja teadlikult kasutada. ja tore uudis on see, et meil on talv ja talv on ideaalne mõtlemise aeg, ehk siis parim aeg, et ideid korrastada, ideid uusi leida, et ideid uusi otsida. ei ole survet, ma ei pea minema välja peenraid kobestama või kõplama. ei ole vaja kiirustada praegu aastavahetuse ajal. kui sul on, võta see aeg enda aia jaoks, et natuke mõelda, natuke vaadata, mis uuel aastal mida võiks teha, kust nurgast võiks alustada või kust nurgast võiks edasi teha. üks hea nipp selle õige koha leidmiseks on ka see, et kui sa vaatad enda aiale või enda aiaaastale tagasi, siis kas su aias on veel mõni koht, mis sind väga ärritab, mida sa igapäevaselt näed, näiteks kuskilt köögiaknast ja vaatad, oh issand, jälle pean vaatama seda jubedat vaadet, kas ei võiks olla midagi paremat seal. siis see ongi tavaliselt see koht, millest võiks alustada ja kuhu võiks siis luua midagi, mis on läbimõeldud, mis annab sulle hea tunde ja kus sa ise võid ka järgmisel aastal või järgmise aasta lõpus öelda, et oh, näed, saigi tehtud mingi äge uus asi või siis vähemalt alustatud, kui see on mingi väga, noh, ütleme suurem projekt, kui see on võib-olla 200 ruutmeetrine istutusala,
mis ei ole ka võimatu, siis vaata, kus see koht võiks olla. Ja Unistuste Aia klubis me teeme sel aastal samuti seda talvist aega, kasutame ära väga palju planeerimiseks. Jaanuari, veebruari ja märts ongi nii-öelda kiire kevad juba käes. Ehk siis selge teekond jaanuaris kasutame eeltöö jaoks. Sinul ka, kui sa Unistuste Aia klubis ei ole, siis tee jaanuaris eeltööd, otsi ideid, koonda ideid, korrasta ideid, et leida see suund kätte ja veebruaris siis võtad näiteks istutusalade kujundamise kätte, et veebruaris meil Unistuste Aia klubis näiteks on tulemas lillepeenra kujundamise väljakutse, kus tõesti kümned ja kümned osalejad joonistavad hoolega plaane, kõik koos digitaalselt ehk siis veebi vahendusel. Noh, see väljakutse on meil nii ja naa, kas see on kiirustades või mitte, aga see annab igatahes nagu alguse kätte ja päris paljud peenrad, mis seal on loodud, on ka reaalsusesse saanud või vähemalt selle tõuke saanud, et nii, nüüd ma teen selle päriselt ära. aga teadlikult, on ju. Ja kui ma nüüd Unistuste Aiast ja klubist natuke sulle räägin, siis see on see koht, kus siis unistused saavad kuju, kus unistuste aiad saavad kuju, kus sa saad siis rahulikult jaanuaris eeltööd teha, saad tuge, sa saad juhendamist ja liigudki samm-sammult edasi. Ehk siis, mis ma tahan sulle öelda, ma avan täna uksed Unistuste Aia klubisse selle aasta lõpu sellise pakkumisega. Ehk siis üks on see inspiratsioon, aga teine asi on seda inspiratsiooni hakata rakendama. Ja kui sa tahad nii-öelda minu tuge selle rakendamisel, kui sa tahad oma aia kujundamisel nagu seda tõuget, jah, siis Unistuste Aia klubis jaanuaris-veebruaris me keskendume aiaplaanide joonistamisele. Tule, teeme selle koos ära. Jaanuaris teeme eeltööd, veebruaris siis lillepeenra kujundamise väljakutse ja ma panin sulle siia ka mõned sellised toredad tagasisided eelmistelt väljakutsetelt ja ma loen sulle need ette, sest et need on niivõrd inspireerivad ja tore ikka jälle lugeda. Ulvi kirjutas näiteks seda, et see väljakutse mõjus mulle värskendavalt nagu sörkijale vastu puhuv tormituul. Viis vanad kopituse lõhnaliselt peas keerelnud mõtted minema, et teha ruumi uutele ideedele. Uut oli üksjagu, varjude mäng, kollaažid, kuldlõike pointile pihta saamine, laigutamine, taimede tegelike suuruste, värvide ning õitsemisaegade lõputud otsingud. Tulemuseks sain paberile kritseldatud oma elu esimesed istutusplaanid. Aitäh! Vot. Siis Merike kirjutas, väga palju sai juurde õpitud, ootan juba kevadet, sain rohkem aru kuldlõikest, kordused ja millised taimed omavahel sobiksid. Sügisel kaevasin juba peenra ära, nüüd sain peenra plaani, millega edasi minna. Vajab muidugi veel muutmist, aga on tehtav. Hea oli ka see, et nii palju aktiivseid osales, palju sai ka tänu teiste plaanidele juurde õppida. Väga vahva seltskond meil siin, hea meel on olla Unistuste Aia klubi liige. Ja see ongi kusjuures see on nagu selline ühtne jõud, kui kõik naised ja mehed, kes seal sees on, hakkavad oma plaanidega tegelema, siis isegi kui sa kaasa ei tee, siis sa saad nagu mingisuguse tõuke sealt kaasa, et hakkad ikka mõtlema, et äkki võiks ka midagi proovida. Nii, Siiri jagas ka teine väljakutse ning ikkagi oli väga palju uut. Olen väga rõõmus, et jätkan klubis. Aitäh, Maria, sul on suurepärane empaatiavõime ja oskad hästi selgitada asju lahti detailideni. Mida oleks tahtnud juurde, on aeg, et oleks olnud rohkem aega taimi valida ja rohkem aega erinevaid katsetusi teha. Praegu paiguti tegin lihtsalt midagi ära, et saada väärtuslikku tagasisidet ja areneda ja sai arenetud. Tänud ka Maria tugitiimile. Ja sel aastal me teemegi natuke teistmoodi. Me teeme niimoodi, et me võtame jaanuari ka natukene sisse, et sa saaksid jaanuaris juba teha rohkem eeltööd, et olla veebruariks valmis ja veebruaris siis seda nädalat maksimaalselt ja väga hästi ära kasutada. Jah. Krista jagas. Alustasin teist hooaega Unistuste Aia klubis ja alles nüüd julgesin võtta
otsast kinni ja reaalselt peenra plaaniga alustada. Müts maha nende eest, kes kohe liitudes ülesandesse sukeldusid. Loomulikult on minu amps umbes 400 ruutmeetrit peenart, suur ja taimi palju. See on kõrgem pilotaaž, panna kokku eri aegade õitsejad, kõrgused, valgus, mullastik, struktuur, värvid, arhitektuurne sobivus. Seda kõike ei oskaks hoomata ilma imeliste juhendajateta. See nädalane kursus, mis oli väga hästi üles ehitatud, andis superhea tõuke, julguse asuda teostama enda unistuste aia loomist, mis tõenäoliselt kunagi ilu ja harmooniaga meile kuhjaga tasub. Just, ja tegelikult on ka see, et jah, sa ei saa võib-olla selle väljakutse jooksul perfektset plaani, mida sa oled 10 ja 100 korda läbi mõelnud, aga sa saad ideaalse alguse, et juba selle plaaniga, mis sa selle väljakutse jooksul lood, minna edasi. Ja seda sa saad edaspidi veel parandada, kui sa tahad. Aga enamikel aiapidajatel ei ole sedagi plaani. Nii et see on juba väga suur samm edasi. Mõned pildid ka, mis meil osalejad on seal teinud. Osalejad on erinevaid meetodeid kasutanud, on kasutanud siis ruudulist paberit, on kasutanud ringe, on kasutanud lihtsalt nii-öelda ringide joonistamist, laikude kasutamist, et erinevatel viisidel on osalejad neid plaane teinud ja vahet ei ole, osad on teinud Canvas ka neid plaane. Vahet ei ole, oluline on see sisu, mis pärast välja tuleb ja oluline on ka see loetavus, et ma saaksin sinu plaane kontrollida, sest et üks väga suur väärtus, mis sa sellelt väljakutselt kaasa saad, mis meil seal klubis toimub, on see, et ma vaatan tõesti kõigi plaanid üle, ma annan tagasisidet, ma annan parandusettepanekuid, mille baasil sa saad nii-öelda edasi minna, julgemalt edasi minna. Ja kuidas sa klubisse saad ja enne kui sinna klubisse lähed, meil on seal kaasas ka boonused. Unistuste aia klubisse sa saad minna, sa võid panna endale kirja selle aadressi palusaluaiad.ee/klubi ja klubis on 2 varianti liitumiseks. Üks variant on siis kuumaksega, mis on siis 37 eurot kuu. See kuumakse pikeneb automaatselt ise ja aastamaksega 370 eurot aasta. Ja see pikeneb ka ise, kui sa seda vahepeal siis ise ära ei katkesta või siis ei ütle meile, et sa järgmist aastat nii-öelda ei taha automaatselt pikendada. Nii, aga mis boonused siis tulevad tänase aasta lõpu pakkumisega kaasa? Nii kuu kui aastamaksega tulevad kaasa siis nii-öelda tavaboonused. Üheks on siis Canva veebitöötuba. See on siis see Canva kursus, kus on juures ka eraldi Canva tugikõned, mida me regulaarselt teeme. Seal sa õpid, kuidas Canvat kasutada oma aiaplaanide loomisel. Seal sa ei õpi kujunduslikku poolt, aga sa õpid seal seda tööriista kui Canvat, kuidas seda kasutada, kuidas erinevaid versioone või erinevaid plaane seal luua. Siis teine boonus on ka veebikoolitus, kuidas siis tehisintellekti abil oma aeda kujundada või kuidas tehisintellekti kasutada ka ideede genereerimiseks, ideede katsetamiseks, läbimängimiseks enda aia kujundamisel. Siis boonusena tuleb kaasa ka järgmise aasta tasuta aiapääsmed avatud aeda. Meil on siis uuel aastal minu meelest 3-4 korda äkki avatud aia nädalavahetusi, 4 vist jah. On maikuus, juulikuus, augustis ja oktoobris. Jah. Siis tuleb kaasa ka taimenimekirjade komplekt. See on selline taimenimekirjade komplekt, kus sa saadki nii-öelda sorteeritult juba taimi otsida. Kas siis kasvukohtade järgi, kas siis mingisuguste erinevate teemade järgi, näiteks taimed, mis sobiksid kuhugi varjulisse kohta või juurekonkurentsi, et sellised eriteemalised nimekirjad on seal sees. Ja tuleb kaasa ka umbrohuvaba istutusala rajamise koolitus, see on siis veebikoolitus, praktiline koolitus, et sa saaksid nii-öelda ise läbi teha, ise õppida, kuidas siis umbrohuvaba istutusala rajamise süsteem käib ja kuidas saada siis sellest naadist on ju päriliselt lahti. Nii. Ja oluline on siin ka teada, et kui sa näiteks tuled kuumaksega, siis need boonused
on sul aktiivsed sellel ajal, kui sinu klubi liikmesus on aktiivne. Nii. Ja aastamaksega on meil aasta- ja kuumaksega on ka kiireliituja boonused kaasas. Aastamaksega on siis, sa saad valida ühepäevase koolituse koolituskalendrist. Ma kohe räägin ka, millised sinna alla lähevad ja saad ka postiga, kulleriga enda koju või tööaadressile Šveitsi hargi. Ja Šveitsi hark on selline tööriist, millega saad oma istutusalasid väga palju kergemini rajada, ka killustikupeenraid palju lihtsamini hooldada, mingeid kobestusasju teha. Ühesõnaga selline väga multifunktsionaalne tööriist või kui sul on rooside lõikamine, siis roosioksi saad kokku tõmmata, ilma et peaksid nende okastega seal möllama. Ja koolitustest on siis ühepäevased koolitused, ongi Canva töötuba osalemisega veebis, see on sul nagunii. Siis minikursus taimede kombineerimise saladuses, kuidas tuua vau-efekti oma aeda, see on veebis ja see toimub Reet Palusaluga. Siis viljapuude ja põõsaste peamised haigused ja kahjurid, püsikute peamised haiguste kahjurid veebis. See toimub Tiiu Annukiga ja see on ka siis, mida sa saad valida. Siis on lihavõttepärja töötuba veebis ja koha peal. See toimub ka Reet Palusalu juhendusel. Siis viljapuude lõikamine. See on ka ühepäevane koolitus Harjumaal ja Tartumaal, et siit saab ka valida. Siis umbrohuvaba istutusala rajamise koolitus, see oli nagunii sees. Siis siin all ma praegu ei näegi, ma pean vaatama, mis siin all on. Avatud aed. Avatud aed on sul nii ehk naa sees. Nii, siis on taimede paljundamine praktiliselt Palusalu aias. Selle osas saad ka valida, on ju. Siis aiahoolduse koolitus koos töövõtete ja tööriistade kasutamise õpetusega, praktiline koolitus. See toimub Reet Palusalu juhendamisel ja see on ka valikus. Siis taimede tundmine praktiliselt Palusalu aias. See toimub samuti Reet Palusalu juhendamisel. Siis suvise pärja töötuba, samuti Reet Palusalu juhendamisel on siin valikus. Siis okaspuude vormilõikus, aiabonsaide kujundamine Tartus, see on Falk Davidi juhendusel ja see on ka valikus. Siis avatud aiapäevad on nii ehk naa sees, siis umbrohuvaba istutusala rajamise koolitus jälle ja jõuluseadet töötuba veebis, see on Unistuste aiaklubi üritus, see on ka nii ehk naa sees. Nii, ja kuumaksega sa saad valida siis ühe veebikoolituse omal valikul kuni 79 € ulatuses. Ja me saadame sulle postiga siis Naadimetsast paradiisiks tööraamatu, kus sa saad siis, seal on ka taimenimekirju, seal on ülesandeid oma aia kujundamiseks, et saad sellise lisamaterjali lisaks siis raamatule Naadimetsast paradiisiks, mida sa saad järjest täita, et jõuda oma unistuste aiale lähemale. Nii, ja kõik, kes siis tahavad oma aiaga edasi ilusti liikuda, siis meil on sulle kokku pandud ka Minu kaunis aed töövihik, mille sa saad alla laadida palusaluaiad.ee/vihik. Ja ma soovitan selle väga alla laadida, endale välja printida, kui on võimalik ja hakata seda täitma, sest et kuskilt otsast peab alustama, et oma mõtteid korrastada ja see on nii-öelda hea alguspunkt, kust mõtete korrastusega nii-öelda pihta hakata. Ja pane mulle julgelt siia ka chati oma küsimused, kui sul on mingisuguseid küsimusi vahepeal tekkinud, ma hakkan seda chati nüüd siin läbi vaatama. Nii, ja pane siia küsimusi ja pane ka see üks asi, mis sa tänaselt webinarilt enda jaoks kaasa võtsid. Mida sa võib-olla uuel aastal tahad ellu viia, võib-olla sa tahad Pinterestis natuke ringi scrollida, teha natuke ideede kaustu. Mis oli see üks asi, mille sa täna siit webinarilt kaasa võtsid? Kas nende boonustega liitumise kohta tuleb meilile ka info? Ja me paneme sulle meilile ka need boonused veel infona, et sul oleks mustvalgelt kirjas, et sa saaksid ühest kohast selle kogu info kätte. Ja ma tuletan seda ka meelde, et see boonustega liitumine kehtib kuni 6. jaanuar
ja kiireliituja boonused kehtivad alates praegusest 24 tundi ehk siis meil on homseni kella 13-ni. Nii, kas lisaks koolitustele pakute ka istutusmaterjali? See on väga hea küsimus. Selle istutusmaterjaliga on niimoodi, et me ei tegele taimekasvatusega klassikalises mõttes, aga kui on mingeid spetsiifilisi taimi, kellelgi soov saada, siis kevadeti ja sügiseti on võimalik teatud taimi meilt saada ka paljasjuursena. Ja mis on paljasjuurse taime eelis, on see, et ei tule kaasa igasuguseid ohtlikke asju nii-öelda. Kuigi noh, Palusalu aias neid lemmikloomi meil ei ole praktiliselt, ähm, et see on nagu see suur eelis. Aga muidu nii-öelda noh, laiale turule me taimekasvatusega ja taimemüügiga ei tegele. Nii. Ma vaatan üle veel su küsimused, pane julgelt siia chati oma küsimusi. Keegi küsis, kus Palusalu aed asub. Palusalu aed asub Räpina vallas, Põlvamaal. Räpina lähedal, siis kuskil 4,5 kilomeetrit Räpinast Tartu poole. Aitäh, väga ergastav hommikupoolik on olnud. Vaatan aia päikeselisele poolele ja peenramaale uue pilguga. Leian inspiratsiooni põhjal lahenduse ka oma vanaema aiast oma maakoju toodud pojengidele. Absoluutselt. Pojengid on väga pikaealised lilled ja püsikud, mida oma aias kasutada. Küll aga peab teadma pojengi puhul, et pojeng õitseb lühikest aega, ehk siis tuleb teadlikult teda istutusele sisse planeerida, et oleks nii-öelda toetavad taimed, kes enne ja pärast siis õitsemist pakuvad efekti annavad. Tore oli saada uusi mõtteid aia kujundamiseks, sain energialaksu lausa täna, väga tore, ja uusi ideid. Samuti korrastasin omi mõtteid, et peenar ja aed peavad sobituma omavahel või saab panna sobituma. Väga hea, suurepärane. See väljakutse on niivõrd paljudele liikmetele uue hoo sisse andnud, mis on ääretult äge ja mulle meeldib see, et Marial on alati uued teemad eri nurga alt vaadatuna, lihtsalt nii huvitav kuulata, suured tänud. Aitäh, Kaie, sulle jagamast ja aitäh, et sa osaled. Nii. Pane julgelt oma küsimused ja pane ka oma kaasavõtt tänasest webinarist. Mis on see üks asi? Kas sa nii-öelda istusid selle tund aega lihtsalt tühja või oli üks asi, mille sa kaasa võtad? Nii. Aitäh, Maria, sain teadmise, et ära kopeeri üksikuid ideid, vaid vaatle, mõtle, analüüsi ja loo suund ja stiil terviklikuks aiaks. Kas see Saaremaa aed on teie kujundatud? Jah, oleneb, milline Saaremaa aed. Saaremaa aed, Kersti Vaga aed on meie kujundatud. Aga Kersti ise istutas oma jõududega, ehk siis trummeldas omal seal naised ja mehed kokku ja istutas plaanide järgi. Millist saksakeelset kirjandust soovitaksite? Väga hea küsimus. Saksakeelset kirjandust ma armastan ise väga-väga palju, aga küsimus on selles, mida sa tahad õppida, mida sa tahad teada saada. Jah, mul on siin näiteks üks imeline raamat Veeaiad, väga hea saksakeelne kirjandus, aga ma ei tea, mida sa tahad õppida, ehk siis teemasid on väga palju erinevaid. Või mul on üks tuttava aiandus teleaedniku raamat Gemüse und Kräuter ehk siis köögiviljad ja asjad aias. Ehk siis mida sa tahad õppida? See sõltub kõik sellest, ehk siis ma võin sulle palju asju soovitada, aga mida sa tahad teada? Minu tänane kaasavõtt teeb Pinterestis teemakaustad. Vaga, jah, Vaga aed on jah Palusalu aedade poolt kujundatud. Aitäh, hakkan rohkem mõtlema, planeerima, kuidas vabaneda naadist puude põõsaste all, kus kaevata ei saa. Ala katmisel tekivad sipelgate pesad. Ja saab katta puude põõsaste all ka, kus kaevata ei saa. Jah, kaevata saab ka puude põõsaste all,
väga edukalt. tihtipeale ongi see, et hobiaednik ei julge teatud asju teha, ehk siis paar, 3-4 aastat tagasi üks klient mulle ütles, et Maria, kas sa tead, mis vahe on professionaalil ja nii-öelda hobitegelasel? Professionaal on julm, jah, et professionaal võtab, raiub juured maha ja siis hobiaednik nutab seal kõrval ja mõtleb, et issand jumal, kas see nüüd ellu ka jääb. Jah, seda kaevamistehnikat, seda saab õppida just praktilisel koolitusel. Seda me teeme ka iga kord umbrohuvaba istutusala rajamise koolitusel läbi, et kuidas teha need puude alused puhtaks, kui seal ei saa nii hästi kaevata, sest olenevalt juuresüsteemist osasid puude aluseid saab väga hästi, väga lihtsasti puhtaks teha, teisi saab natuke keerulisemalt, aga seal on omad tehnikad. Siis ala katmisel tekivad sipelgate pesad. See on minu nägemuse mööda pseudoprobleem. Lased sipelgad teevad pesasid, ei ole probleem. Püüan soovituste järgi aiaplaani paika saada, ei püüa kõiki meeldivaid ideid ühte aeda ära mahutada. Just. Minu tänane kaasavõtt on koosluse olulisus ja see, et kooslus tagab lihtsama hoolduse. Suured tänud. Aitäh, mõlemad raamatud sobivad. Väga hea, ma võin sulle veel. Näiteks mul on üks äge raamat ka. Wilde Wiesen gestalten. See on üks austerlase ja sakslase koos kirjutatud raamat, kus siis on toodud ühest sellisest metsikus looduslähedase aasa tüüpi istutusel loomisest selline raamat. Nii. Noh, ma ei tea, praegu mul rohkem siin väga palju raamatuid ka selles ei ole. Nii. Aitäh inspiratsiooni eest alustada aia planeerimisega. Olen siiani tegutsenud ilma plaanita. Absoluutselt. Ja ma tahtsin korraks tegelikult ühte asja veel näidata. Ma unustasin täiesti selle ära. Kui nüüd Pinterest on olemas, siis kõige lihtsam asi edasi minna. Võta see Maa-amet lahti. Noh, võta see lahti. Otsi oma krunt üles, pane aadress sisse. Ma võtan praegu täiesti suvalise krundi. Ja vaata, mis siit katastriametist kõigepealt sulle vastu vaatab. Sest et see pilt ülevalt, ma vaatan mõne eramaja siit, pilt ülevalt on hoopis teine kui see, mida sa aiast ise näed. Ja vaata, mis asjad võib-olla jääksid alles, mida sa saad muuta, kus sa saad lihtsustada, kus sa saad aiaruume tekitada. Ja siin on selline lihtne tööriist, mõõda pindala. Ja joonistadki siia omale, noh, kui ta nüüd joonistab ka, joonistadki omale, ma ei tea, istutusala peale ja keegi ei ütle, et sa pead seda tegema hakkama, aga sa näed juba, okei, see on 61 ruutu suur, täiesti realistlik, proportsionaalselt sobib, lähen siit veel edasi. Noh, ma ei tea. Siia selle sisse paigutan ka oma köögiviljaaia. Noh, või siis tahan lainelist teha. No teeme siis lainelise. Panen siin piirid paika, eesaia osa. Natuke kopeerin seda olemasolevat teed, on ju. Vaatan, et ei jääks need lained liiga, ma ei tea, väikesed, väga sellised mängulised, et oleksid piisavad, kuhu tekivad need aiaruumid. Jah, ja siis krutid ja vaatad, kuidas see nüüd nagu paremini võiks sobituda sinu aiaga. Võib-olla tahad veel siia vastu ka veel midagi nii-öelda kopeerida, et tekiksid ka läbikäigud ilusad. Jah, aga palun mängi. See ongi nagu meil on nii palju võimalusi ja kasuta neid võimalusi siis, kui sa tahad nagu visualiseerida natukene paremini, siis võta lihtsalt Maa-amet, sa ei pea hakkama mingeid keerulisi programme õppima, vaid võta lihtsalt, võib-olla paber ja pliiats ka piisab juba. Tänud selle inspireeriva hommikupooliku eest võtan kaasa Pinterestiga koosloomise võimaluse ja laused. Aeg on lugu ning suund on rahu.
Aitäh, Maria, olen palju nõuannet ja ideid saanud tänu sinu webinaridelt ja praegu sorteerin, mida ja kuhu taimi paigutada. Esmalt kasutan olemasolevaid taimi. Väga hea. Tore kuulamine tuisusel teel. Aitäh. Pinteresti võimaluste tutvustus, lihtne, teadliku aiakujunduse lahtiselgitamine ning pakkumus oma isiklikke ideid kohe ellu viia asjatundliku abiga, mida kõike hing võiks veel tahta. Aitäh! Mina võtan kaasa erinevate kaustade loomise mõtte. Suurepärane! Ja sellega ma soovin sulle täna ka ilusat aasta lõppu ja ma loodan, et sa said selle väikese tõuke, mis viib sind järgmise sammuni. Ja me kohtume sinuga siis kas Unistuste aiaklubis või siis kuskil järgmisel webinaril, järgmisel koolitusel. Ja ma vastan veel ära ühe küsimuse, mis siit tuli. Üks hea küsimus. Kas te mõne peenra puhul kasutate ka juuretõkkekangaid? Mõtlen vertikaalselt. Mul mõte naabri ja enda aia vahele panna 7 sügavuselt juuretõkkekangas, kas see pädeb? Ja kui naaber ei hoolitse oma aia eest, siis meie saame hoolitseda ainult iseenda aia eest. See naaber tehku, mis tahab. Ja vertikaalne juuretõkkekangas või juuretõkke mingisugune riba, mis peab aastaid vastu, on väga hea mõte. On vajalik mõte. Nii, ja ilusat aastavahetust teile kõigile. Mul oli tore teiega täna seda tunnikest, poolteist tunnikest koos veeta ja kohtume juba jälle uuel aastal. Tšau!